telah bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin ku buru bila bergema. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalannya. Itulah yang dibuktikan seorang pelajar tingkatan 3 dari Batu Pahat, Johor, yang mengimpikan untuk mengukir nama dalam sukan memanah. Perasaan memang biasa sebab dia sukan individu kan. Jadinya boleh menyalahkan diri lagi lah dengan sukan ini. Hasil kegigihannya, Muhammad Danish berjaya menduduki tempat kedua kejohanan memanah kebangsaan Serkit 1, Siri 2022. Muhammad Danish Amshar Nur Azlan, pelajar tingkatan 3 Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Gading Batu Pahat, mula berjinak-jinak dalam sukan memanah sejak di sekolah rendah. Dengan bimbingan bapanya. Dengan umur 15 tahun, dia dapat menyaingi pemanah-pemanah negara dan baru-baru ini mendapat tempat kedua di Serkit Kebangsaan. Harapan bernyala, nadiku berganda, gemuruh jiwa, semangat membara dari puncak ingin ke angka. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang, garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang.
masih panjang garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang kupandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang kupandang. Kaki melangkah, resah hati gelisah. Garis akhir pun belum terlihat. Ku yakin suatu hari akan datang mentari, mengusir gelap dari dalam hati. Di balik sinar lampu, di belakang panggung, di bawah gemerlap penampilanku terkandung. Cita-cita, harapan dan kerja keras, putar otak tiap membran sel diperas. Layaknya semua orang dengan mimpi, aku pun pernah hanya menatap layar TV. Ku jadikan kenyataan agar seimbang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir. Panjang garis akhir yang ku pandang. Apapun mereka bilang, tekadku takkan hilang. Jalanku masih panjang garis akhir yang ku pandang.